Okay, once again we are here. Welcome everyone. Welcome again in 1D10 World. Today we are landing in Module 2. Module 2, Day 32. In the sea, dans la mer. 1. Boat, le bateau. 2. Waves, le vague. 3. Undersea, sous-marin. 4. Submarine, le sous-marin. 5. Beach, la plage. 6. Iceberg, le bloc de glace flottant. 7. Tide, la marée ou le niveau de mer. 8. Sail, la voile ou bien le bateau à voile. 9. Fishing, la pêche. 10. Sea life, vie marine. 11. Navy, le navire. 12. Ocean, l'océan. Et nous allons former rapidement les phrases avec les mots de la gauche à la droite. 1. In the sea, the rising and falling movement of water are called sea waves. The rising part is called wave crest and the falling part the wave trough. Dans la mer, les mouvements de montée et de descente d'eau s'appellent les vagues de mer. La partie supérieure de la vague s'appelle la crête de vague et la partie inférieure s'appelle le creux de vague. 2. In the sea, underwater animals emerge from time to time to take air on the surface or at the beach. Dans la mer, les animaux sous-marins émergent de temps en temps pour prendre de l'air en surface ou à la plage. 3. Every lunar day, coastal areas experience too high and too low tides every 24 hours and 50 minutes. Chaque jour lunaire, les zones côtières connaissent deux marées hautes et deux marées basses, toutes les 24 heures et 50 minutes. Et voici, nous sommes donc à la fin, chers amis. Merci d'avoir suivi et bonne journée. Thank you.